Bandolo Kristo mu sango mube na binyo. Onyola bonu bunya bwa ndedi di mala o langa o kalata Yoane bepasi bawo betanu miemba mitanu na tɛna samba. Na dilange mɔ, esɛlɛ dilɔŋge munu mwěŋge mwatanu na minɛyi njánu pɔ́í ó suŋga mbá e, Yesu musungedi. Njánu pɔ́í ó suŋga mbá, Yesu musungedi, nuyabɛ ó dibembá, Yesu musungedi. Lɔŋgɔ ó mɔ́ í sómbisɛ, Yesu awanjɔŋgisɛ, njikia ndolo na ndedi, Yesu musungedi. Njánu bwá ɓɛ́ ómbásá, Yesu musungedi, okɔtɔ biso na wa, Yesu musungedi. Lɔŋgɔ ó mɔ́ í sómbisɛ, Yesu awanjɔŋgisɛ, njikia ndolo na ndedi, Yesu musungedi. A Yesu musungedi, tuse bolango. Amen. Yoane bepasi betanu miemba mitanu na tɛna samba oten e tila ɓɛná nde moto mɔ́ a tá ótên, nú tá nú ɓɛ́nɛ́ diɓóa mwalálō mwá mbú na lɔmbi. Yesu ɛ̂ nɔ́ mɔ́ a naŋgá, á bíá pɛ́ ná a májinda níke túm mápóndá na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, O tɔ́ndi ɓɔ́lɛ é, na mɔ́ mú m̀ɓóedi á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, A saŋgo na sí ɓɛ̂n moto nú mākwésɛɛ́ mbá ó ebúdu kɛ́ madíɓá má puŋgwédi, na maɓɛ́ netɛ́ ówala nú pɛ́pɛ̄ a masɛ́lɛ́ siɓa ótên na mbá. Amen. Ɓándoló ó Yesu, mûn muɓóedi mú bí ɓɔɓɔ láō, mú bí ná ɓánɛ́ ɓaɓóedi ɓá pɛ́pɛ̄ mɔmɛnɛ ɓabúki mɔ́, mú bí pɛ́ ná é mapúlá mɔ́ mǒŋgwanedi, ndé a í makusá mǒŋgwanedi. A tití jemba a sí bínjányɛ́ Yésu. Dipitá láō dí pétí lá e ndé yén e ɓéná Yésu ó ŋgwanɛ mɔ́ á nímɛlɛ mɔ́ ó madíɓá póndá ebúdu é māpuŋgweanɔ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, bisɔ́ pɛ́ ó loŋgɛ́ lásū ó ɓetɛ́mɛ́dí dí māɗoŋgamɛnɔ́, diyɔkí ndé súeya ó jɛ́nɛ lá kású nyá bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ tɔ ka nyá ɓato ɓéná ɓá díŋgɛ́lɛ́ bisɔ́. Toŋgoyana yên eyala, Yésu a ɓélɛ́ bisɔ́ ó jókwa ó jombwa kata moyo mwá njéná jénɔ̄ tɔ díɓɛ̂nnɔ́ na kata moyo mwá njéná é díŋgɛ́lɛ́ bisɔ́. Na jómbwɛ ndé ó dimɛnɛ láō, dimɛnɛ láō lá mɔ́ léná dí māɓolɛɛ́ nyay ya mudí dí māɓolɛɛ́ ó ɓetaísédí. Toŋgoyana níka ndé kasú nyá ɓadúɓedi é māwɛlɛnɔ́ pɛ́ ó lónda eɓánjá Dúbɛ dí sí tiŋgamɛ ó njé e mɛ́nɛnɛ́ nde lê ndé ɓeɓámsédí ɓá njéná e sí mɛ́nɛnɛ́. Momɛnɛ aɓey bisɔ́, ó jombwana mɔ́ na mbálɛ ó dina lá tetɛ́ múna na ndé msaŋgi. Amen. Na maɓolá ndé wa Yehova masôma ónyólá yêne yala wénɔ̄ ó ɓola bisɔ́ bôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄. Óŋgwanɛ́ mbá tetá ŋgɔ́ á muɓoledi. Óŋgwanɛ́ túmbá lɔ́ŋgɔ́ tetɛ́ ná mɔ̌ tɛ́ á wɛlɛ kata moyo mwá sɔ̂ntanɛ láō na mwá bíya láō nde á tiŋgamɛ ó dimɛnɛ lɔ́ŋgɔ́ lá wǎ dí sí ɓɛ́ ndimɛnɛ. Na masɔ́smɛ́ owá ná ó ɓole ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ dí njaɓeya ótéte na ɓetɛ́mɛ́dí ɓá māsɔɓɛnɔ́. Na mbakótɔ pɔ́ e sí ɓɛ́ ɓaɓɔ́ mbɛy. Ombóyá ɓaɓóedi tetɛ́, ombóyá ɓân ɓéná ɓé ó ɓeɓowa mikúsa na ɓána ɓá nyué ɓá ɓéná ɓá maɗakabɛlɛɛ́ léɛ ɓaɓɔ́ jɛ́nɛ kata moyo mwá njénɛ́ e díŋgɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́. Na masɔ́smɛ́ owá ónyólá mandáɓo másū má mbia. Ó ɓɛ́nɛ́ jǐta lá ŋgedi ndɔ́tí í mányáŋganɔ́. Na maɓélɛ́ wǎ ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. E sɛ́lɛ́ ná mú ɓɛ́ ndé mulɔ́ŋ mwá ɓá ɓéná ɓá mapitɛɛ́ ndé na owá na ɓá wɛlɛ ɓɛ́nɛ ŋgínya ó matoŋgó má wásē ó māplánɔ́ leyɛdu ɓáŋgɔ ó Klísto Yésu. Ndé bôn búnyá tetɛ́. Bó ɓɛ́ ndé ónyólá mɔ́ na mɔnyá sú tɛ́. Búnyá ɓwá ɓetáísédí ó ɗói lá Klísto Yésu saŋgwasû. Amen.